przylatują. On taki zdziwiony, wystraszony, tak patrzy na mnie. Nie, nie wiem, nie? A ja do jego mówię, dla jaj, nie? Ach, wymyśliłeś. Nie, ja tego nie wymyśliłem, bo takie prawo nie jest. I właśnie wykorzystuję to w tym wierszu, właśnie ten właśnie mały epizodzik, prawda, wspomnieniowy. Takie w gwoli tego wspomnienia. Przedwiośnie. Zamarło gdzieś życie radosne. Wieś zmęczona i puste pola śpią pod śniegiem aż do wiosny, a dziś trwa zimy niewola. Ptactwo i zwierzyna dzika w tym okresie częściej pości i zimna trzęsie się, a domowe pełne jadu, a nadziei nie odczuwa skutków zawieni. Człowiek dzisiaj więcej odpoczywa, nim skończy się sroga zima. Faunie i florze to się zdarzy, w tym czasie o wiośnie marzyć. A moc pierwszego słonecznego promienia biel śniegu ożywia i wiele zmienia. Przy radosnej pogodzie pęka kra na lodzie, wody przybywa, mamy powodzie. Świat wydaje się ożywiony, miłością promienną pieszczony, zieleń nieśmiało ze snu obudzona, ze zwierzyną razem zachwycamy się żywym krajobrazem. Tele ptasie pełne radości, cud życia słońca miłości ukrywa się w wiosny ramionach. Dzięki Bogu cud ten się dokona. I te wiosenne przyloty, które wspomniałem tutaj, prawda? Kiedy się przysiadła, twarz zimy pobladła. Tik, tak, mowa wahadła, bim, bam. Czas przypomina, oblicze ziemi gra w zielone, zdrowo trzyma się oziemina, kwiatami zdobi drzew koronę, ptaki dziwnie ożywione, życie biorą w obronę. Ruch zauważam, dla jaj przyleciały bociany wzruszone, radości zaklekotały, wiosnę wpatrzone, gady, jaszczurki, węże, płazy, to ich przy smaków okazy, od wieków do nie polowały. Nogi mają długie, aby im one nie dokopały. Żywy posiłek by mi stały, na prośby daruj nam życie, nie czuły. Dzioby mają długie, aby ofiary ich nie opluły. Spędzają długie godziny w gnieździe, bez ruchu, ale nie o głodnym brzuchu. Gdzieś kończą się zimowe przygody, ciepło i słońce wzruszeń dostarcza. Bogactwo wiosny ziemią zdobi, lasy, pola, ogrody. Przed dniem nowym księżyca blednie tarcza, chłodny wstaje poranek. Słońce ciekawe świata zerka za mgły firanek. Pewnie stosko dnia się brata. Skowronek. Wczesnym rankiem wiosny przyrody modlitwa ucho trąca. Wiele ukrytych treli radosnych, kwiatów w krocie na niebie, zawis w locie śpiew skowronka. Wesołkiem ptak ten wiosennym z podniebnych przestworzy drzwi wiośnie otworzył. Dzięki Ci Boże za piękno, któryś stworzył. Łza. Wydobyta łza z oka dna, mała i słona, w ust ramionach, gorycz zalega, dno duszy, nadzieja na przyszpiegach, miłości ciepło osuszy, słowo pociechy, szuka serca strzechy, wiara jak doniczkowy kwiat, czyni piękniejszy świat. Deszcz. Leci na karku złamanie, rwący potokiem deszczówka, po dachu jazda to jej zadanie. Czym są moje słówka? Szum iskowiec wiatru lękiem powala. Deszcz myje wszystko to, co brudne. Tęcza po burzy nadzieję wyzwala. Świat zieleni, kwiatów uśmiecha się cudnie. Bóg człowiekowi odnaleźć się pozwala. To jest kolejne takie pytanie, zakończę to pytanie właśnie, a właśnie odpowiedzią praktycznie na pytanie, które samoczynnie się gdzieś tam rodzi w naszych sercach i umysłach.
porze kwitnienia łąka ciągnie się rzeki brzegiem. Słońce miłości opromienia, oporę mgły zauważył. W dali las nierównym szeregiem. Piękne ludzie brońcie, a wielu chowa się jak miotła w kącie. Mgły opar o tej porze, słoneczne dni zapowiadają poranne zorze. Życie pełne uniesienia, obce dla kamienia. Aromat czuję apteki Bożej. Ja wierszem się spieszę, abyś przeżył to samo ty. Jak żywe mówisz, ja się peszę. To jest bardzo ciekawy wiersz. Akurat pewnie jesteśmy tych roczników, co pamiętamy. Był taki Czarnobyl, prawda, kiedyś, prawda, tak dalej. I po tym Czarnobylu napisałem ten wiersz. Szedłem akurat ileś kilometrów. Słońce mi paliło w twarz. Nie wróć, mróz z wiatrem palił mi twarz, prawda? A słońce siedziało mi na plecach. Na plecaku, powiedzmy jeszcze, prawda? I to, co zauważyłem, to są 10 minut spania i efekt końcowy. Napisałem wiersz. Dzień kolejny budzi wiosna. Z nadzieją siada do krosna i wspomnienie zimy zaciera, choć resztka mrozu jak ocisk uwiera. Wątkiem słonecznym przetyka smaków tkaninę, oko wabi chleba nowego zaczynem. Szarak za wybranką serca gania, dla nowych pokoleń podtrzymania. W oddali z głowami zwieszonymi wstydliwie sarny tropią wiosenne ślady chciwie. Słońce promienie, blaskiem ozdobione, w szarym pejzażu zagubione. Dziś żada się mnie nie boi, czy poetę bacie przystoi? Jak w ręku koraliki odmawianego pacierza, tak i ja życie krokami ciekawości przemierzę. A chwila ta się ze mną droczy, dniem i nocą bawi moje uszy, oczy. Widzę z koronka wysokie loty, nawrał do życia wielkiej ochoty. Aura napełniona słońcem. W koncercie jego znajduje obrońcę. Na mnie tylko wyblakłe trawy spod oka smutnie patrzały, a obok kamień otoczony taflą lodu. Do radości życia nie ma powodu. Nawet gęsika, który na lęk powraca, krzykiem na siebie uwagi nie zwraca. Stałem jak drogowskaz na dróg rozstajach. Budzącego się życia widok mnie upajał. I ja wiersza smakiem jak chlebem. Wrażliwość twoją, serca potrzebę. Na karmie zwracałem większą uwagę na zapomnianą symbiozy powagę. Kolejny wiersz, który będę chciał tutaj przeczytać, to jest nawiązanie do zapisków więziennych Stefana Wyszyńskiego. Jest taka scena, kiedy on siedzi, przez okno patrzy, zakratowane, na drzewo, fragment drzewa, widzi i widzi właśnie tam czarnego kruka. Ja to wykorzystałem jako temat. Drzewo wysokością zachwyca, ramionami gałęzi nieba sięga, na światło nastawia swe lica, jaka bije z niego potęga. Kruk usiadł na odsłoniętej przyłbicy. Wciąż na siebie uwagę zwraca. Próżne są czarnego twoje umizgi. Niepotrzebnie mu głowę zawracasz. Drzewo oczyma wciąż niebo goni. Nieczułe na ptasie pieszczoty. Żalu łzę niejedno dyskretnie uroni. I z bezsilności oblewa się potem. A niebo w szale uniesienia, złodzieńczą radością nieudawaną, nie dostrzega wyciągniętego ramienia, zalotnika boleśnie serce raniąc. Raczą się odwieczną marzeń tęsknotą, drzewo tradycji drogą, wraz z ptakiem symbiozy wspólnotą, żyją, ale pragnień spełnić nie mogą. Kroki wiosny znaczy zieleń, na gałęzi rozpiewane ptaki, w cieniu drzew, a morów wiele. Na cud życia Bóg miłości pilnie baczy, dostarcza świeże przysmaki i rozsypane kwiaty z jej obecności znaki.
a słoneczny promień pląsa z wiatrem w tańcu, resztkę rosy z liści strząsa i owady pozwalają śmielej. Ja z ludźmi talentem się dzielę, każdy z nas wyśpi się, jak sobie posiele, nawet w popiele. Sen. Ścieżką wspomnienia w słońca skwarze, wśród zbóż zapachu, nasze promienne twarze. Sen trzyma mnie w szachu, radość miłością opromienia. Nie rób miny zdziwienia. Stąpaliśmy po trawie, przed gapiami w obawie, z wiary różańcem, miłości otoczeni szańcem. Krok nadziei tańcem, słowami wiersza zabawię. Na niebie lot sokoła, wolności serce woła, wiosna kwitnąca dookoła. O szczęściu nasze mowa, w śnie o kamień się potykam. Żegnaj miły, szepczesz, ja znikam. W oknie. Bardzo ciekawy wiersz. To jest wiersz pisany praktycznie jako wzór. Chciałem pokazać komuś, kto siedział w więzieniu, prawda? Ja wszedłem kiedyś, odwiedzając jego, wziąłem zeszyt i wyniosłem drugi zeszyt, ten zapisany, a pusty mu zostawiłem. To było kiedyś podzielone na cztery części, na cztery zwrotki. Troszeczkę zostało to zmienione. Co niektóre jego teksty są tu wpisane, z tym, że rozbudowałem to i tym właśnie tematem będę się was tutaj dzielił. Dźwigam jarzmo tęsknoty, przyciśnięty bez radości skałą. W pustce nie mam nic do roboty. Tęsknię. Serce cię pokochało. Ciężar cierpienia mnie przerasta. Tchu w piersi brakuje. Mrówką czuję się w chwastach. Sznur tęsknoty mnie krępuje. Jakim słowem to wypowiedzieć? Czekam na wieści daremnie. W jednym miejscu nie umiem usiedzieć. Pustka szydzi sobie ze mnie. Sam przed samym sobą ból skrywam. Jak robak zżera od środka wspomnieniami w kości z żalem grywam. Pustki się boję i ciemną nocą z nią spotkań. Oto gorycz chyba największa, ranę serca kąsa, szarpie, powiększa. Wtem gwiazda nadziei w oknie staje. Noce zimowe długie, na lato czekać pozostaje. Na przemian koguty piały, pełne trwogi ukryte w ogródku. Nieliczne na Polskę kiwały, Bogu dzięku wierszem z nimi ziutku. Świat ukryty, odsłaniasz bogaty, biel kartki, jasna i cicha. Potrzeba serca, z talentem trzy światy, wiersz miłością oddycha. Stuk siana na otwartej niwie, odbity ze spokojem w stawie pływa. Kąpieli jego wcale się nie dziwię. Treść na kartce spokój zażywa. Zgiełk go budzi wczesnego ranka. Owady lotne, cykad granie w trawie. Człowiekowi służy z herbatą szklanka. Słowem mądrości innych zabawią. To jest właśnie jeden z tych wierszy, pisany właśnie w tym czasie, kiedy byłem koło Krynicy Górskiej. To było akurat Berest. Księga przyrody. Przyroda to relaks znakomity, a ja na ołtarzu piękna się błąkam. Jak owad w żywiole, teraz jestem zajęty zbieraniem poziomki. Zdrowie dziś wtopione w przyrodę. Wyzwalam witalności drzemiącej siły. Kraszę twórczość polskim słowem.
na ową modę, służąc sztuce w każdej chwili. Przyroda to księga drzemiącej siły. Móc tylko czytać i czerpać obrazy, spoglądać w górę i z tym żyć krajobrazem, gdzie ptak i zwierzę ma mieszkanie, tak płaci śpiewaniem, a zwierz topione w cudzej zieleni wraz z kwiatami w słońcu się mieni. Ale tym wszystkim wiatr ulata pospołu z lekko duchem motylkiem. Pogodne dnie bardziej ożywamy wraz z pszczołą, która ugania się za pyłkiem. O płuca naszych przestrzeni, przyrodo, lasów, pól i łąk, człowiek zmienia twój portret zieleni, brakiem szacunku dodaje mą. Roślinność bujna przeszłością i resztki wspomnień o pięknie twoim słowem maluję obraz z miłością i szczerym szacunkiem moim. Tam, gdzie las uwiecona łąka i w pełni życie trwa, królestwo rozkoszy się błąka, myśl ma jak owad swobody szuka. W szale uniesień miłej woni sma, talentu żuraw dotyka duszy dna, łza radości z okiem się bruka, z kwiatka na kwiatek lot i listek, na wyścigi z czasem każdego dnia, aż wyczerpie się wszystek. Wrażliwość przemierza życia trasę. O, mowo roślin, kwiaty i listowie, któż bardziej wasze piękno wypowie i kto radość większą ma? Pracowity owad czy ja? Ogród. W ogrodzie wonnym ładne kwiatki, bzy, jaśminy, każdy z nich bezbronny. Ja wierszem im służę, na mnie patrzą za siatki, zapraszam na kultury podwórze, zapachem się odurzę, oczy z radością zmrużę, w słońce na nieba górze, widzi światło wielkie podwórze. Przepraszam, widzi świata wielkie podwórze, czy kolce obronią róże? Wiatr przegoni strach, ożywi, kiedy gwałtowną, z gromem śle burzę. Ja staram się być słowa miłym stróżem. Obok kamień leży, ogromny milczy, chodzi go młotkiem uderzyć. Widać, na życiu twórczym jemu nie zależy. To pisałem na odcinku takim, niedaleko przejeżdżałem między Nowym Sączem a Grybowem. Tam po drodze właśnie taka bardzo ciekawa jest miejscowość, która powstała z nakazu prawa Sobieskiego. Tam akurat wszystko, ta ludność męska, która gdzieś złapała coś, będąc w pocieczy wiedeńskiej, musiała zamieszkać w tej miejscowości. Tym prawem tam do dziś oni mieszkają, co niektórzy. Tam się to wymieszało, ale ciekawą rzecz, że nie skostniały ich rozumowanie, myślenie. Odbija się to pięknie w dziełach sztuki ludowej, które oni tam tworzą. Tak jak Warszawa jest znana, tak na świecie ta miejscowość jest znana. To tak gwoli właśnie przypomnienia z jakiegoś czegoś. Wyznanie uczuć. Woda szumem śpiewnym wędrówce przekomarza się z niejednym kamieniem o miłości wiernej. Humorze pogodzie tak wyznanie tak dziwne miłości, zimnego kamienia, wartkiego potoku i jego wody wspomnienia o uczuciu stałym, tych dwojga w praktyce jest niebywałym. Dla wielu jest to normalne, tu się kłania również Krynica Górska, nie pić wody mineralnej, choć jest wśród kuracjuszy, wodę pija, która suszy. Robak zapewne brudu się nie pozbywa. Czy nie jest ofiarą złego losu? Na haczyku pływa. Nie sam zimnej kąpieli zażywa, podobnie smakosz przywiązany do piwa.
cud życia. Niebo burzowe, z złym humorem, szary piełgorem i drzewa pod naporem wiatru gwałtownego gną się czasem, łamią z łoskotem. Ja wiersza słowem widzę bezsilne, mchem porastają, butwieją potem, do życia stracił ochotę, stając się szrotem. Samoziejka wyrasta, sama w chwastach. Miejsce jego zajęła, wydaje się, taka radosna, no nie, bo ciągnęła, wolnością zachwycona. Dziwi się ptaków odlotem, wiosną przylotem, jesienią liście złote, zmieszane z błotem, albo je spalono, a popioły zostawiono. Z wiosną przyodziewa się zieloną kapotę, ptak w niej ukryty śpiewa. Smacznego nawiązania do tego tomiku, jego nazwy. Po ziemi lato ucieka, niebo łzę roni, a jesień goni, owoce w wypiekach, słońcem ogrzane, barwne pomalowane, każdego roku złotem przytykane. Bóg czuwa na obłoku, dodają uroku, barwne cekiny, rozsiadł się wygodnie. Hej, góry, doliny wyglądają modnie, usta roześmiane, zdrowia wianem. Oko biega po trawie, wierszu, biegno zostawię, z krzewin owoce, aż serce łomoce, smaku w browie, wiedzcie, przechodnie, człowieka oczekują i ufnie przywołują, zjadajcie na zdrowie. To jest właśnie ten wiersz, wreszcie odnalazłem go, który napisałem po 9 latach od momentu tego spotkania, odwołania właściwie tego pierwszego, pierwszej rocznicy Stanu Wojennego. Prezentowałem go pierwszy raz w Dzierżoniowie na fantazji błoniach z muzą. Ujeżdżam drewnianego konia, a czasu mamy dużo. Raz w życia powadzę to znów na mlecznej drodze wśród gwiezdnych motyli, na atramentowej pościeli wraz z akwatarą chęci. Oboje jesteśmy wpięci wraz z kulą u nogi. Zazdrości, mój drogi. Pegas czasem w gonitwie za sobą krąży nad lasem. Ja trzymam słowo. Klucz na niebie gęsi dzikich, drzwi otwiera jesieni złotej. Z góry patrzą na ciebie, a ty zapinasz płaszcza guziki, bo chłodu kariera do życia nabrała ochoty. Wiatr targa jej szatą, wiosna i lato wspomnień zapłatą. Złoto dziś strojna, owoc brokatem lasów, pól i sadów. Radość maluje powiekiem, wczoraj kwiatem, dziś smaczył owocem, deszczem obmyte, symbiozy podszyte fastrygą. Czy w tym coś złego, że szukam witamin ukrytych, bawiących się wchowanego? Z nami, kolego? Piękny wiersz, pisałem go na wsi koło Krynicy Górskiej. W cieniu domowym z okien sad jesienią wabi widokiem, wiosną kwiatami, dziś smakiem.